FNN, susu FNN lemak berkrim, melezatkan kopi dan teh. Juga diperkaya dengan vitamin A, D dan B1. Susu FNN untuk kita, susu FNN lemak berkrim. Susu FNN lemak berkrim disukai ramai. Pastinya susu pekat manis Carnation. Rasanya berkrim dan digemari ramai. Nung Sunday, padlakan lang sa bahay ni Kuya. Dala ko ang specialty ko. Tinid mo ang sopas ko. Ang di ko masabi, nagtipid ako at ibang-iba pang ginamit ko. Ngayon, sa bahay ang lunch. Balik Carnation ako. Now made tastier kaya perfect sa sopas, drink at dessert ko. Pwede magtipid ng di nasasakripisyo ang sarap. Balik sarap, balik Carnation. ใหม่ Carnation Plus สูตรไขมัน 0% จะเพิ่มนมเยอะขึ้นขนาดไหนมาดูกันเลย เพิ่มนมมากกว่า 2 เท่า นมแน่นๆ อร่อยเน้นๆ เต็มรสนม 2 เท่า ใหม่ Carnation Plus สูตรไขมัน 0%